Ay, gawin ulit. Makakatawa pa? Anong pangalan mo? Amos din. Si Abel ka talaga. Kulit-kulit. Pati si Tito Bern. Pati ako. Tikit natin yung picture natin dun kay Tito Bernard. Ha? Yay! Yay! Kasi love ko si Tito Bernard. Meron akong daddy. Sino nagsabing meron ka ng daddy? Nakita ko sa picture eh. Nung pinakita ko sa yung picture ni Tito Bernard, Opo. daddy mo na siya? Yes. Mom. Anak, are you on drugs? Are you on drugs? I love you, Sachi.